Таатта улууһун Ытык Күөл бөһүөлэгэр дизайн-код киириэҕиттэн биир ситим өҥүнэн, ойуунан-мандарынан киэргэтии олоххо хото киирэр. Бу күннэргэ элбэх этээстээх дьиэҕэ бастакы мурал уруһуйданна. Саха олоҕун көрдөрөр баай ис хоһоонноох уруһуй Ойуунускай уулусса 14 дробь биир аадырыһыгар турар түөрт этээстээх дьиэ эркинин тилэри оҥоһулунна. Манчаары оонньууларын көрсө Таатта нэһилиэгин тус сакааһынан биир дойдулаахпыт Анатолий Другин тэрилтэтэ ылыста. 12 да 13 миэтэрэ кээмэйдээх уруһуй өбүгэттэн ситимнэнэн кэлбит кыбытык тигии ньыматын тутуспут. Бу уруһуйбут ис хоһооно буллаҕына тон барыбытыгар улахан суолталаах буоллун диэммит Неустроев Борис Федорович Мандар Уус кинигэтиттэн ылыллыбыта, оһуора барыта. Онно бу көрөргүт курдук Таатта улууһун гиэрбэтэ баар ортотугар. Уонна кини үрдүтүнэн ити сэттэ кыталык көтөн иһэр. Кинилэр буллаҕына биһиги түмсүүбүтүн, биһигини ситимниир, араҥаччылыыр суолталаах. Үөһээ буллаҕына үрдүк айыыларбыт биһигини эмиэ харыстыы, араҥаччылыы оҕолорбутун уоссанан көрө сылдьар диэн суолталаах. Маннык үрдүк дьиэлэр тас уонна ис өттүлэрин Павеллаах Анатолий уруһуйдаабыттара хаһыс да сыллара. Бу иннинэ Тааттаҕа лицей дьиэтин киэргэтиитин эмиэ кинилэр оҥорбуттара. Күҥҥэ сэттэлии-аҕыстыы чаас тура тэбинэн туран, краннарын дьиэ үрдүгүттэн көрөн тастаһыннара сылдьан үлэлииллэр. Сахалыыга быдан постельнай дьүһүнэ бараллар. Онтон современный туха муралга быдан яркайдар. Ту таһдьа үлэлиигэ специальный краскалар бараллар, фасадный краскалар. Би туттарбыт диэн финские краски. Онно фасадный буларын быһыытынан кинилэр устойчивайдар, ардахха, хаарга уһун үйэлээхтэр. Бэйэбит толкуйдаан оҥорбуппут, дизайнербыт Корякина Диана диэн кыыс толкуйдаан хайаан оҥорон ыыппыта. Уруһуйдуурга оттон бэйэм дойдубар кэлэн уруһуйдуу дьарым үчүгэй баайы. Бу именно мураллары оҥорорго ардах иһин мэһэйдээччи, онно үлэ тохтон хаалааччы, срок уһаан хаалааччы, биһиэхэ билигин хата погода туран биэрэн бириэмэтигэр бүтэрэн эрэбит. Уйгулаах олохпутун түстүүр моҕол ураһабыт, үүнүү-сайдыы бэлиэтэ аал лук маспыт, үрүҥ тыыммыт өллөйө, сырдык күммүт арчылыы, араҥаччылыы турдуннар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.